Kwbangma rajnoitik dol Tripura hao ancholik dol bo khlaikha, chwng jatiyo dol bo khlaikha. Jotono chwngno emang phunukka, jotono chwngno motwi khlainani saka, kintu chwng tamo mankha? 76 साल का पहले बहुत पार्टी ने त्रिपुरा में बहुत सपना दिखाया। गणमुक्ति परिषद, कम्युनिस्ट ने हम लोग को समाजतंत्र का सपना दिखाया, लेकिन हमारे लोग क्या मिला है? आज हम लोग को सोचना पड़ेगा। बहुत आंचलिक दल ने हम लोग को ऐसे करेंगे, ऐसे करेंगे, बहुत सपना दिखाया। क्या मिला है? आज भी एक रीजनल पार्टी त्रिपुरा में क्षमता में है, बहुत सपना दिखाया, तिप्रालैंड की सपना दिखाया हम लोग को। लेकिन आज क्षमता 4 साल हो गया, हम लोग को क्या दिया है? रेवेन्यू मिनिस्टर तिपरासा है, हम लोग को क्या मिला है? ये आज सोचना पड़ेगा हम लोग को। Aboni bagwino takhorok bukhorok Tiprasa simi hinkaino wngya, Tiprasa simi hinkaino wngya. Asol kai dophano hamjaknai, hano hamjaknai wngna nangnai. Tiprasani kereng kothoma sawi kwbangma borok khomota phaikha, chwngno onek emang phunukka. O emang chwng tai nainani muchungliya, tabuk chwng mukthang se naina muchung sio. Aboni bagwino takhorok bukhorok chini bubagra sao. Chini dophani bagwi, chini identity no rokha khlainani bagwi, o hano kiphil tubunani bagwi, chini sason, chini ha khlainani bagwi ekmatro last chini kaisano dabi tongso, abo wngkha Greater Tipraland. O Greater Tipraland mankhai chwng buini thani tai thana nangliya, rang maya tai hinani nangliya takhorok bukhorok. Aphuru kai chwng chini hao chwng nungkunai. Aboni bagwi 2023 o chwng jesa party phano khlai di, jesa phano khlai tong di, 2023 o chwng thansa khai bwchanani nangnai, thansa khai chwng buino mechennani nangnai. 2023 o chwng judi haste o sorkar gothon khaina o factor wngwi mankhai, chini emang mukthang wngnai, bubagrani naimani, bubagrani emang mukthang wngnai, bubagrani emangno mukthang khlainani bagwi chwng jotono thansa ma wngnai, thansa no karwi chini bwskang tai kono lama kwrwi. Aboni bagwino takhorok bukhorok chwng sanani naio. Agi o je party chwng jesa phano khlai tong di, chwng 2023 ni swkang pogwi ma thanai, sudu kaisa no party ni kokno ma uansuknai, o party no wngkha Tipra Motha. 2026 o delimitation wngnai, kwbangma jaga o chini ojamarok saka, chwng kisa tei kisa tei teibo kisawi thanai, chini manthai teibo komorwi thanai. Aboni bagwi 2023 wngkha chini last fight. O last fight o chwng kwplai wngnani nangnai. East Timor jodi choba khai kwplai wngma kha khai, Ireland jodi kwplai wngma khai, Tiprasa khai tangwi maya wngnai, Tiprasa bo bubagrani twi thangbai salsa kwplai wngnai, chini hano chwng phirogwi mannai. Mwswk sawi no jotono ahai no ahai kha kaham tai hamjakma yapharwi ani kok orono paikha, bubagrano khulumwi ani kok orono mwthakha, jotono no hambai.